Happy birthday, Kuya Donsoy. Yay! Nahag ka pa di Kuya Donsoy. Hag, hag. Yay! Kiss yung ating Kuya. So magandang araw po mga kabarkads. So ngayon po ay kaarawan po ng aming pamangkin na si Donsoy. Tangaran din naman. Prince Lyle po yung ito niyang pangalan din. Tingnan niyo, napakagwapo, di ba? Happy birthday po kay Prince Lyle. Happy birthday Donsoy. And wish na ko sa imo is magpadayon ka sa imong pagkabuutan, then padayon ka sa imong pag-eskwela, and dili magpabadlong sa imong gidikanan. Padayon sa imong pana. Imong goal. Happy birthday. Kiss sa Kuya Donsoy. Happy birthday Kuya Donsoy. Kiss. Dali, Soy. Ay, sa iyo pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday Donsoy. Unsay wish nimo? Unsay gusto nimo ning kadako nimo? Sa'yo gusto niyo dako ka, Soy? Ha? Sa'yo mong ganahan? Pulis sundalo? Pulis. Ang do na bro. Yay! Hug, Kuya, hug. May pakipalo ko sa ilahang profile, sa ilang Facebook, Jomless Magton. So, grabe. Picture mo ka. Dapat kaki kuya. Sige, picture.